Pamiarsa, palebon Ida Pedanda Nabe Gede Putra Telabah kamargiang ring Griya Pasraman Telabah, Tegalantang, Padang Sambian Kelod. Pamargin palebonan kakawitin antuk upacara penghormatan saking Universitas Udayana, taler kalaksanayang apel persada saking Gerakan Pramuka. Palebon puniki kamargiang kadulurin antuk nglaksanayang upacara penghormatan saking Universitas Udayana. Sakadi kauningin Ida Pedanda Gede Putra Telabah antuk walaka muasta Ida Bagus Ngurah Narendra. Ida Pedanda Gede Putra Telabah pinaka silih sinunggil tokoh sane dahat utama ring sejarah panglimbak Universitas Udayana utawi UNUD. Daweg punika, Ida naenin pinaka pembantu dekan tiga ring Fakultas Kedokteran. Ida taler nglimbakang saha muputang usulan himne Udayana. Ring sajeroning pamargin palebon nyujur setra kairingin olih panyatusan krama, pasemetonan miwah saking anggota Gerakan Pramuka. Edan pamargin palebon taler madaging acara apel persada saking Gerakan Pramuka mawinan Ida Pedanda Gede Putra Telabah ring warsa 1971, kapercaya pinaka Kawarda Bali taler ring warsa 1972 pinaka Ketua Perpanitra tingkat ASEAN ring Bedugul. Daweg sane lintang ritatkala wenten gempa ring Seririt, warsa 1976, Ida taler tedun langsung ka lapangan antuk ngwantu anggota pramuka ring negara. Manut saking yasa punika, Ida kaicen penghargaan sane pinih utama, inggih punika Lencana Melati. Ida Pedanda Istri, Ida Pedanda Nabe Istri Mayun Telabah maosang, Ida Pedanda Lanang sampun polih mabaos ritatkala kantun murid, yening Ida sampun lebar mangda kadabdabin antuk upacara sane sederhana kemanten. Punika mawinan saking keluarga ngamargiang upacara sawawedana. Ida sampun madue nanak sane akehnyane 11 pasang saking Bali taler dura Bali. Manut Maknanya ya untuk meningkatkan itu beliau, apa namanya, dari Belaka sudah menjadi betara sekarang itu, ya. Jadi dibetarai seperti Ngasti Wedana supaya beliau bisa dapat tempat yang bagus, ya, di sisi Tuhan. Jadi upacaranya dilaksanakan hari ini. Itu nyiramin, ya, sampun tanggal 23. Setelah nyiramin, itu kan tarpana kaji, tarpana alit, ya, makin ke Ida Pedanda Istri, angga saking Ida Pedanda Lanang sampun sayan rered daweg warsane lintang, taler sampun naenin ping pat karawat ring rumah sakit. Sadurungnyane, dasa warsa sane riin, Ida kavonis antuk pinyungkan tumor paru-paru, mawinan Ida perokok pasif, nanging sampun ngamolihang kenak miwah rajeg matamba antuk medis miwah herbal. Jaya Kusuma, Bali TV.